دوستان، حالتون چطوره؟ امیدوارم که عالی باشید. It is story time and in this video we want to learn some new vocabulary and also practice what we have learned before. I mentioned before, first we will read the story in English completely. Then we will read it in Persian with English subtitle, and in the end, the third round, we won't use any English. And it's all in Persian. The story is Do You Know Who I Am? One day, a student was taking a very difficult essay exam. At the end of the test, the professor asked all the students to put their pencils down and immediately handed their tests. The young man kept writing furiously, although he was warned that if he did not stop immediately, he would be disqualified. He ignored the warning, finished the test. Minutes later, and went to hand the test to his instructor. The instructor told him he would not take the test. The student asked, "Do you know who I am?" The professor said, "No, and I don't care." The student asked him again, "Are you sure you don't know who I am?" The professor again said, "No." Therefore, the student walked over the pile of tests, placed his in the middle, then threw the papers in the air. "Good," the student said and walked out. He passed. This was kind of funny story, and also his idea was genius. I mean, maybe it's not a sensible thing to do, but it's kind of rational. The second round, let's read the Persian as well. I want to mention this again. We have two forms, written and spoken. I wrote it in the written form, but I will read it in the spoken form, so you can practice both of them. میدونی من کی هستم؟ Do you know who I am? روزی دانشجویی or you can say روزی یک دانشجو آزمون خیلی سختی داشت. در آخر آزمون استاد از همه دانشجویان خواست که قلم‌هاشون رو پایین بذارن. One day, a student was taking a very difficult essay exam. At the end of the test, the professor asked all the students to put their pencils down and immediately hand in their tests. مرد جوان با خشم به نوشتن ادامه داد. با اینکه میدونست اگه ادامه بده، اگر دست نگه نداره، محروم خواهد شد. The young man kept writing furiously, although he was warned that if he did not stop immediately, he would be disqualified. او اخطار را نادیده گرفت و امتحان را تمام کرد. دقایقی بعد با برگه آزمون به سمت استاد خود رفت. He ignored the warning, finished the test. Minutes later, and went to hand the test to his instructor. اخطار warning, ignore نادیده گرفتن, finish تموم کردن, test آزمون or امتحان. Minutes later, دقایقی بعد, minutes later دقایقی بعد استاد به او گفت که برگه امتحان او را نخواهد گرفت. The instructor told him he would not take the test. استاد, instructor or professor. دانشجو پرسید میدونی من چه کسی هستم؟ or میدونی من کیم؟ Student asked, "Do you know who I am?" استاد گفت خیر or in more common way you can say نه. استاد گفت نه
و برام مهم نیست. نه، اهمیت نمیدم. The professor said, no and I don't care. I don't care برام مهم نیست or اهمیت نمیدم. اهمیت نمیدم برام مهم نیست. دانشجو دوباره پرسید مطمئنی که من رو نمیشناسی؟ مطمئنی؟ Are you sure? Are you sure? مطمئنی. This called Hamze and it's not in Persian alphabet because it's kind of came from the Arabic language, inner language. So مطمئنی. Are you sure که من رو نمیشناسی؟ That you don't know who I am. استاد دوباره پاسخ داد نه. Instead of پاسخ داد you can say also جواب داد or easily say گفت. استاد دوباره گفت. استاد دوباره جواب داد نه. But پاسخ داد is more formal. The professor again said no. دوباره again. بنابراین دانشجو رفت سمت برگه ها و برگه خود را میان آنها جا داد. This is just extra explanation. جوری که استاد برگه او را نشناسد. The way the instructor won't recognize his paper. آن وقت کاغذهایی که در دستش بود را به هوا پرت کرد و گفت خوبه و رفت بیرون. Therefore, the student walked over to the pile of tests, placed his in the middle, میان, then threw the papers in the air. به هوا پرت کردن. Threw the papers in the air. به هوا پرت کردن. And walked out. رفت بیرون. رفت بیرون. He passed. اون آزمون رو قبول شد. او قبول شد. He passed means او قبول شد. He passed the exam. او آزمون رو قبول شد. Let's go for the third round. And no, we don't have any English subtitle here. You can also try to read with me. میدونی من کی هستم؟ میدونی من کیم؟ I will read it twice. First with the word I read it here and then with the word I wrote in parentheses. روزی دانشجویی آزمون خیلی سختی داشت. در آخر امتحان استاد از همه دانشجویان خواست که قلمهاشون رو پایین بذارن. مرد جوان با خشم به نوشتن ادامه داد. با اینکه میدونست اگه ادامه بده محروم میشه. او اخطار رو نادیده گرفت و امتحان رو تموم کرد. دقایقی بعد با برگه آزمون به سمت استاد خود رفت. استاد به او گفت که برگه امتحان رو از اون نخواهد گرفت. دانشجو پرسید میدونی من چه کسی هستم؟ استاد گفت خیر و برام مهم نیست. دانشجو دوباره پرسید مطمئنی که من رو نمیشناسی؟ استاد دوباره پاسخ داد نه. بنابراین دانشجو رفت سمت برگه ها و برگه خود را میان اونها جا داد. جوری که استاد برگه اون را نشناسه. اون وقت کاغذهایی که در دستش بود رو به هوا پرت کرد و گفت خوبه و رفت بیرون. اون آزمون را قبول شد. This time I want you to read with me. میدونی من کی هستم؟ روزی یک دانشجو آزمون خیلی سختی داشت. در آخر آزمون استاد از همه دانشجویان خواست که قلمهاشون رو پایین بذارن. مرد جوان با خشم به نوشتن ادامه داد. با اینکه میدونست اگه دست نگه نداره محروم میشه. اون اخطار رو نادیده گرفت و امتحان رو تموم کرد. دقایقی بعد با برگه آزمون به سوی استاد خود رفت. استاد به اون گفت که برگه امتحان اون رو نخواهد گرفت. دانشجو پرسید میدونی من کی هستم؟ استاد گفت
نه و اهمیت نمیدم. دانشجو دوباره پرسید مطمئنی که من رو نمیشناسی؟ استاد دوباره جواب داد نه. بنابراین دانشجو رفت سمت برگه ها و برگه خود رو میان اونها جا داد. اون وقت کاغذهایی که در دستش بود رو به هوا پرت کرد و گفت خوبه و رفت بیرون. او قبول شد. روز خوبی داشته باشید. مراقب خودتون باشید. با امید دیدار و خدا نگهدار.